Gram w piłkę nożną w weekendy. I play soccer on weekends. I play soccer on weekends. Grałem w piłkę nożną w zeszły weekend. I played soccer last weekend. I played soccer last weekend. Zagram w piłkę nożną w przyszły weekend. I will play soccer next weekend. I will play soccer next weekend. Ona czyta książkę każdej nocy. She reads a book every night. She reads a book every night. Ona przeczytała książkę ostatniej nocy. She read a book last night. She read a book last night. Ona przeczyta książkę dziś wieczorem. She will read a book tonight. She will read a book tonight. Chodzimy na siłownię każdego ranka. We go to the gym every morning. We go to the gym every morning. Poszliśmy na siłownię wczoraj rano. We went to the gym yesterday morning. We went to the gym yesterday morning. Pójdziemy na siłownię jutro rano. We will go to the gym tomorrow morning. We will go to the gym tomorrow morning. On gotuje obiad w piątki. He cooks dinner on Fridays. He cooks dinner on Fridays. On ugotował obiad w zeszły piątek. He cooked dinner last Friday. He cooked dinner last Friday. On ugotuje obiad w przyszły piątek. He will cook dinner next Friday. He will cook dinner next Friday. Oni oglądają telewizję każdego wieczoru. They watch TV every evening. They watch TV every evening. Oni oglądali telewizję wczoraj wieczorem. They watched TV yesterday evening. They watched TV yesterday evening. Oni będą oglądać telewizję jutro wieczorem. They will watch TV tomorrow evening. They will watch TV tomorrow evening. Piję kawę każdego ranka. I drink coffee every morning. I drink coffee every morning. Wypiłem kawę wczoraj rano. I drank coffee yesterday morning. I drank coffee yesterday morning. Wypiję kawę jutro rano. I will drink coffee tomorrow morning. I will drink coffee tomorrow morning. Ona uczy się angielskiego codziennie. She studies English every day.
She studies English every day. Ona uczyła się angielskiego wczoraj. She studied English yesterday. She studied English yesterday. Ona będzie się uczyć angielskiego jutro. She will study English tomorrow. She will study English tomorrow. Jeździmy do pracy codziennie. We drive to work every day. We drive to work every day. Pojechaliśmy do pracy wczoraj. We drove to work yesterday. We drove to work yesterday. Pojedziemy do pracy jutro. We will drive to work tomorrow. We will drive to work tomorrow. On dzwoni do swojej mamy w każdą niedzielę. He calls his mom every Sunday. He calls his mom every Sunday. On zadzwonił do swojej mamy w zeszłą niedzielę. He called his mom last Sunday. He called his mom last Sunday. On zadzwoni do swojej mamy w przyszłą niedzielę. He will call his mom next Sunday. He will call his mom next Sunday. Oni podróżują do różnych krajów każdego roku. They travel to different countries every year. They travel to different countries every year. Oni podróżowali do Włoch w zeszłym roku. They traveled to Italy last year. They traveled to Italy last year. Oni będą podróżować do Francji w przyszłym roku. They will travel to France next year. They will travel to France next year. Odwiedzam dziadków co miesiąc. I visit my grandparents every month. I visit my grandparents every month. Odwiedziłem dziadków w zeszłym miesiącu. I visited my grandparents last month. I visited my grandparents last month. Odwiedzę dziadków w przyszłym miesiącu. I will visit my grandparents next month. I will visit my grandparents next month. Ona pisze w swoim pamiętniku każdej nocy. She writes in her diary every night. She writes in her diary every night. Ona napisała w swoim pamiętniku ostatniej nocy. She wrote in her diary last night. She wrote in her diary last night. Ona napisze w swoim pamiętniku dziś wieczorem. She will write in her diary tonight. She will write in her diary tonight. Sprzątamy dom w każdą sobotę. We clean the house every Saturday.
We clean the house every Saturday. Posprzątaliśmy dom w zeszłą sobotę. We cleaned the house last Saturday. We cleaned the house last Saturday. Posprzątamy dom w przyszłą sobotę. We will clean the house next Saturday. We will clean the house next Saturday. On słucha muzyki każdego popołudnia. He listens to music every afternoon. He listens to music every afternoon. On słuchał muzyki wczoraj po południu. He listened to music yesterday afternoon. He listened to music yesterday afternoon. On będzie słuchał muzyki jutro po południu. He will listen to music tomorrow afternoon. He will listen to music tomorrow afternoon. Oni malują płot każdego lata. They paint the fence every summer. They paint the fence every summer. Oni pomalowali płot w zeszłe lato. They painted the fence last summer. They painted the fence last summer. Oni pomalują płot w przyszłe lato. They will paint the fence next summer. They will paint the fence next summer. Ćwiczę każdego ranka. I exercise every morning. I exercise every morning. Ćwiczyłem wczoraj rano. I exercised yesterday morning. I exercised yesterday morning. Będę ćwiczyć jutro rano. I will exercise tomorrow morning. I will exercise tomorrow morning. Ona robi zakupy spożywcze w każdy poniedziałek. She shops for groceries every Monday. She shops for groceries every Monday. Ona zrobiła zakupy spożywcze w zeszły poniedziałek. She shopped for groceries last Monday. She shopped for groceries last Monday. Ona zrobi zakupy spożywcze w przyszły poniedziałek. She will shop for groceries next Monday. She will shop for groceries next Monday. Czytamy gazetę codziennie. We read the newspaper every day. We read the newspaper every day. Przeczytaliśmy gazetę wczoraj. We read the newspaper yesterday. We read the newspaper yesterday. Przeczytamy gazetę jutro. We will read the newspaper tomorrow. We will read the newspaper tomorrow. On kosi trawnik co tydzień. He mows the lawn every week. He mows the lawn every week.
On skosił trawnik w zeszłym tygodniu. He mowed the lawn last week. He mowed the lawn last week. On skosi trawnik w przyszłym tygodniu. He will mow the lawn next week. He will mow the lawn next week. Oni pieką ciastka w każdą niedzielę. They bake cookies every Sunday. They bake cookies every Sunday. Oni upiekli ciastka w zeszłą niedzielę. They baked cookies last Sunday. They baked cookies last Sunday. Oni upieką ciastka w przyszłą niedzielę. They will bake cookies next Sunday. They will bake cookies next Sunday. Three. Present simple. Teraźniejszego prosty. Past simple. Przeszłego prosty. Future simple. przeszłego prosty. 3. Present simple. Teraźniejszego prosty. Past simple. Przeszły prosty. Future simple. przeszłego prosty. Uczę angielskiego codziennie. I teach English every day. I teach English every day. Uczyłem angielskiego wczoraj. I taught English yesterday. I taught English yesterday. Będę uczyć angielskiego jutro. I will teach English tomorrow. I will teach English tomorrow. Ona pływa w basenie każdego lata. She swims in the pool every summer. She swims in the pool every summer. Ona pływała w basenie w zeszłe lato. She swam in the pool last summer. She swam in the pool last summer. Ona będzie pływać w basenie w przyszłe lato. She will swim in the pool next summer. She will swim in the pool next summer. Gramy w gry planszowe w każdy weekend. We play board games every weekend. We play board games every weekend. Graliśmy w gry planszowe w zeszły weekend. We played board games last weekend. We played board games last weekend. Zagramy w gry planszowe w przyszły weekend. We will play board games next weekend. We will play board games next weekend. On śpiewa w chórze w każdą niedzielę. He sings in the choir every Sunday. He sings in the choir every Sunday. On śpiewał w chórze w zeszłą niedzielę. He sang in the choir last Sunday. He sang in the choir last Sunday. On będzie śpiewał w chórze w przyszłą niedzielę. He will sing in the choir next Sunday.
He will sing in the choir next Sunday. Oni wędrują po górach każdej wiosny. They hike in the mountains every spring. They hike in the mountains every spring. Oni wędrowali po górach zeszłą wiosnę. They hiked in the mountains last spring. They hiked in the mountains last spring. Oni będą wędrować po górach w przyszłą wiosnę. They will hike in the mountains next spring. They will hike in the mountains next spring. Maluję w każdy weekend. I paint every weekend. I paint every weekend. Malowałem w zeszły weekend. I painted last weekend. I painted last weekend. Będę malować w przyszły weekend. I will paint next weekend. I will paint next weekend. Ona tańczy w każdy piątek. She dances every Friday. She dances every Friday. Ona tańczyła w zeszły piątek. She danced last Friday. She danced last Friday. Ona będzie tańczyć w przyszły piątek. She will dance next Friday. She will dance next Friday. Biegamy w parku każdego ranka. We jog in the park every morning. We jog in the park every morning. Biegaliśmy w parku wczoraj rano. We jogged in the park yesterday morning. We jogged in the park yesterday morning. Będziemy biegać w parku jutro rano. We will jog in the park tomorrow morning. We will jog in the park tomorrow morning. On myje swój samochód co tydzień. He washes his car every week. He washes his car every week. On umył swój samochód w zeszłym tygodniu. He washed his car last week. He washed his car last week. On umyje swój samochód w przyszłym tygodniu. He will wash his car next week. He will wash his car next week. Oni pracują w ogrodzie każdej wiosny. They garden every spring. They garden every spring. Oni pracowali w ogrodzie w zeszłą wiosnę. They gardened last spring. They gardened last spring. Oni będą pracować w ogrodzie w przyszłą wiosnę. They will garden next spring. They will garden next spring. For present simple,
teraźniejszego prosty, past simple, przeszły prosty, future simple, przeszły prosty. 4. Present simple, teraźniejszy prosty, past simple, przeszły prosty, future simple, przeszły prosty. Spotykam się z przyjaciółmi w każdą sobotę. I meet my friends every Saturday. I meet my friends every Saturday. Spotkałem się z przyjaciółmi w zeszłą sobotę. I met my friends last Saturday. I met my friends last Saturday. Spotkam się z przyjaciółmi w przyszłą sobotę. I will meet my friends next Saturday. I will meet my friends next Saturday. Ona je lunch w południe codziennie. She eats lunch at noon every day. She eats lunch at noon every day. Ona zjadła lunch w południe wczoraj. She ate lunch at noon yesterday. She ate lunch at noon yesterday. Ona zje lunch w południe jutro. She will eat lunch at noon tomorrow. She will eat lunch at noon tomorrow. Łapiemy autobus każdego ranka. We catch the bus every morning. We catch the bus every morning. Złapaliśmy autobus wczoraj rano. We caught the bus yesterday morning. We caught the bus yesterday morning. Złapiemy autobus jutro rano. We will catch the bus tomorrow morning. We will catch the bus tomorrow morning. On nosi garnitur do pracy codziennie. He wears a suit to work every day. He wears a suit to work every day. On miał na sobie garnitur do pracy wczoraj. He wore a suit to work yesterday. He wore a suit to work yesterday. On założy garnitur do pracy jutro. He will wear a suit to work tomorrow. He will wear a suit to work tomorrow. Oni mają spotkanie w każdy poniedziałek. They have a meeting every Monday. They have a meeting every Monday. Oni mieli spotkanie w zeszły poniedziałek. They had a meeting last Monday. They had a meeting last Monday. Oni będą mieć spotkanie w przyszły poniedziałek. They will have a meeting next Monday. They will have a meeting next Monday. Piszę maile codziennie. I write emails every day. I write emails every day. Napisałem maile wczoraj. I wrote emails yesterday. I wrote emails yesterday.
Napiszę maile jutro. I will write emails tomorrow. I will write emails tomorrow. Ona myje zęby 2 razy dziennie. She brushes her teeth twice a day. She brushes her teeth twice a day. Ona umyła zęby wczoraj wieczorem. She brushed her teeth last night. She brushed her teeth last night. Ona umyje zęby dziś wieczorem. She will brush her teeth tonight. She will brush her teeth tonight. Jemy razem kolację każdego wieczoru. We eat dinner together every evening. We eat dinner together every evening. Zjedliśmy razem kolację wczoraj wieczorem. We ate dinner together last evening. We ate dinner together last evening. Zjemy razem kolację jutro wieczorem. We will eat dinner together tomorrow evening. We will eat dinner together tomorrow evening. On karmi swojego psa każdego ranka. He feeds his dog every morning. He feeds his dog every morning. On nakarmił swojego psa wczoraj rano. He fed his dog yesterday morning. He fed his dog yesterday morning. On nakarmi swojego psa jutro rano. He will feed his dog tomorrow morning. He will feed his dog tomorrow morning. Oni chodzą do kina co miesiąc. They go to the cinema every month. They go to the cinema every month. Oni poszli do kina w zeszłym miesiącu. They went to the cinema last month. They went to the cinema last month. Oni pójdą do kina w przyszłym miesiącu. They will go to the cinema next month. They will go to the cinema next month. Jeżdżę samochodem do pracy codziennie. I drive my car to work every day. I drive my car to work every day. Pojechałem samochodem do pracy wczoraj. I drove my car to work yesterday. I drove my car to work yesterday. Pojadę samochodem do pracy jutro. I will drive my car to work tomorrow. I will drive my car to work tomorrow. Ona pomaga swojej siostrze w pracy domowej co tydzień. She helps her sister with homework every week. She helps her sister with homework every week. Ona pomogła swojej siostrze w pracy domowej w zeszłym tygodniu. She helped her sister with homework last week. She helped her sister with homework last week.
Ona pomoże swojej siostrze w pracy domowej w przyszłym tygodniu. She will help her sister with homework next week. She will help her sister with homework next week. Odwiedzamy muzeum co miesiąc. We visit the museum every month. We visit the museum every month. Odwiedziliśmy muzeum w zeszłym miesiącu. We visited the museum last month. We visited the museum last month. Odwiedzimy muzeum w przyszłym miesiącu. We will visit the museum next month. We will visit the museum next month. On naprawia swój rower w każdy weekend. He repairs his bike every weekend. He repairs his bike every weekend. On naprawił swój rower w zeszły weekend. He repaired his bike last weekend. He repaired his bike last weekend. On naprawi swój rower w przyszły weekend. He will repair his bike next weekend. He will repair his bike next weekend. Oni chodzą na ryby każdego lata. They go fishing every summer. They go fishing every summer. Oni poszli na ryby w zeszłe lato. They went fishing last summer. They went fishing last summer. Oni pójdą na ryby w przyszłe lato. They will go fishing next summer. They will go fishing next summer. Oglądam filmy w każdy piątek. I watch movies every Friday. I watch movies every Friday. Obejrzałem film w zeszły piątek. I watched a movie last Friday. I watched a movie last Friday. Obejrzę film w przyszły piątek. I will watch a movie next Friday. I will watch a movie next Friday. Ona piecze chleb w każdą niedzielę. She bakes bread every Sunday. She bakes bread every Sunday. Ona upiekła chleb w zeszłą niedzielę. She baked bread last Sunday. She baked bread last Sunday. Ona upiecze chleb w przyszłą niedzielę. She will bake bread next Sunday. She will bake bread next Sunday. Chodzimy do kościoła co tydzień. We attend church every week. We attend church every week. Poszliśmy do kościoła w zeszłym tygodniu. We attended church last week. We attended church last week. Pójdziemy do kościoła w przyszłym tygodniu.
We will attend church next week. We will attend church next week. On sprząta swój pokój w każdą sobotę. He cleans his room every Saturday. He cleans his room every Saturday. On posprzątał swój pokój w zeszłą sobotę. He cleaned his room last Saturday. He cleaned his room last Saturday. On posprząta swój pokój w przyszłą sobotę. He will clean his room next Saturday. He will clean his room next Saturday. Oni grają w tenisa w każdy wtorek. They play tennis every Tuesday. They play tennis every Tuesday. Oni grali w tenisa w zeszły wtorek. They played tennis last Tuesday. They played tennis last Tuesday. Oni będą grać w tenisa w przyszły wtorek. They will play tennis next Tuesday. They will play tennis next Tuesday. Six. Present simple. Teraźniejszego prosty. Past simple. Przeszłego prosty. Future simple. przeszłego prosty. 6. Present simple. Teraźniejszego prosty. Past simple. Przeszły prosty. Future simple. przeszłego prosty. Maluje ściany każdej wiosny. I paint the walls every spring. I paint the walls every spring. Pomalowałem ściany w zeszłą wiosnę. I painted the walls last spring. I painted the walls last spring. Pomaluję ściany w przyszłą wiosnę. I will paint the walls next spring. I will paint the walls next spring. Ona podlewa rośliny każdego wieczoru. She waters the plants every evening. She waters the plants every evening. Ona podlała rośliny wczoraj wieczorem. She watered the plants yesterday evening. She watered the plants yesterday evening. Ona podleje rośliny jutro wieczorem. She will water the plants tomorrow evening. She will water the plants tomorrow evening. Porządkujemy pliki co miesiąc. We organize the files every month. We organize the files every month. Uporządkowaliśmy pliki w zeszłym miesiącu. We organized the files last month. We organized the files last month. Uporządkujemy pliki w przyszłym miesiącu. We will organize the files next month. We will organize the files next month. On uczestniczy w spotkaniach w każdą środę. He attends meetings every Wednesday.
He attends meetings every Wednesday. On uczestniczył w spotkaniu w zeszłą środę. He attended a meeting last Wednesday. He attended a meeting last Wednesday. On będzie uczestniczył w spotkaniu w przyszłą środę. He will attend a meeting next Wednesday. He will attend a meeting next Wednesday. Oni jedzą razem lunch codziennie. They have lunch together every day. They have lunch together every day. Oni zjedli razem lunch wczoraj. They had lunch together yesterday. They had lunch together yesterday. Oni zjedzą razem lunch jutro. They will have lunch together tomorrow. They will have lunch together tomorrow. Śpiewam pod prysznicem każdego ranka. I sing in the shower every morning. I sing in the shower every morning. Śpiewałem pod prysznicem wczoraj rano. I sang in the shower yesterday morning. I sang in the shower yesterday morning. Będę śpiewać pod prysznicem jutro rano. I will sing in the shower tomorrow morning. I will sing in the shower tomorrow morning. Ona odwiedza swoją przyjaciółkę w każdy weekend. She visits her friend every weekend. She visits her friend every weekend. Ona odwiedziła swoją przyjaciółkę w zeszły weekend. She visited her friend last weekend. She visited her friend last weekend. Ona odwiedzi swoją przyjaciółkę w przyszły weekend. She will visit her friend next weekend. She will visit her friend next weekend. Pisujemy raporty co tydzień. We write reports every week. We write reports every week. Napisaliśmy raporty w zeszłym tygodniu. We wrote reports last week. We wrote reports last week. Napiszemy raporty w przyszłym tygodniu. We will write reports next week. We will write reports next week. On czyta wiadomości każdego ranka. He reads the news every morning. He reads the news every morning. On przeczytał wiadomości wczoraj rano. He read the news yesterday morning. He read the news yesterday morning. On przeczyta wiadomości jutro rano. He will read the news tomorrow morning. He will read the news tomorrow morning. Oni biegają w parku w każdą niedzielę. They jog in the park every Sunday.
They jog in the park every Sunday. Oni biegali w parku w zeszłą niedzielę. They jogged in the park last Sunday. They jogged in the park last Sunday. Oni będą biegać w parku w przyszłą niedzielę. They will jog in the park next Sunday. They will jog in the park next Sunday.